ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni uYiNazaretha. Amen. Ngisukuma nokubingelela abavangeli, abashumayeli, abakhokheli kanye nehamente yonke ingcwele egameni loNyazi. Amen. Lokhu uqile phambi kwenu bangcwele umfana omncane kakhulu wakalwandle igama uPhilani usuke esekhethini yakaMasha. Ibonge inkosi. Ngeni imini inkosi ehleli esihlalweni yakathi sisendaweni yaseKenani ukuba uYiNazaretha akukhona ukufaka ingubo emhlophe kodwa ukuba nenhliziyo emhlophe. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu lapha ekhona waShembe ngoba ukuthi asikhumbule noma sifake ingubo ezimhlophe nenhliziyo zethu nazo maziyiqoke ingubo emhlophe sifanele kuba ngabakhe. Amen. Bangcwele sesisondele enyangeni kokungena kwesikhumbuzo saphombela isitimela samampondo. Ngeni imini sike sezwe eBhayibhelini sitshela ukuthi uNkulunkulu umzukane ethuma uMose ukuthi ayokhulula isizwe saka-Israyeli eGibhithe. Wafika kuye wamtshela ukuthi Mose, ngiyakuthuma ngifuna uyongikhululela isizwe sami saka-Israyeli eGibhithe. Uthi kodwa uNkulunkulu mayekhuluma noMose uthi kodwa ngizoyenza inhliziyo kaFaro ibe khulu kakhulu kuneqala. Uthi ngoba mina nguNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wayefuna ukuvezela uMose ukuthi umnikazi wazo zonke izinto. Njengoba emthuma futhi ephinde emtshela ukuthi inhliziyo kaFaro uzoyenza ibe khulu, uyazi yena kodwa ukuthi lento amthume yena uMose uzofika yenze. Kwathi ngenye imini indlamhlathi kaMayekisa isuke entabazwe isifikile ngalapha eNatali yasi ihamba isithola ebantwini ibuza intaba ekuthiwa inhlangakazi la ethezohlangana khona noJehova. Uthi mayifika bayitshela bathi hey ngeke uzubuye lapho kunezilwane kunezinkanyamba kunazo zonke izilwane ngeke usinde. Bathi hey ngeke uzulunge kule ntaba. Uthi indlamhlathi kaMayekisa uthi yasuka yathi hayi la ngisuka khona entabazo kunezintaba ezinhle kabi. Ake ngisuke ngibuyele emuva uthi wathathe impahla zakhe wagibela isitimela emsizini. Uthi sase sisuka isitimela zamba uthi wathi sihleli phakathi uthi lafika izwi laNkulunkulu kuyena lathi Shembe ngikuthumephi uyapi njengamanje. Uthi wathi Nkosi angeke ngikwazi ukulunga lapha bathe ngizofa ngeke ngikwazi ukuphila. Uthi lathi izwi laNkulunkulu kuyena indlamhlathi kaMayekisa uthi uma ungabuyele emuva uye la ngithe yakhona ngizoginqa lesi sitimela igazi lalabantu abalala obuze esandleni sakho ngoba bazofa bonke nawe ufe. Uthi uShembe wathula wasethi uNkulunkulu kuye ukhethana ukuthi kufe labantu bonke nawe ufe igazi labo libuze kuwena nokuthi uhambe wena uyentabeni enhlakazi uyofa wedwa. uNkulunkulu uyayiveza ukuthi mina ngumnikazi wezinto zonke futhi nakuShembe. Uthi hamba uthi uyamthuma kodwa uthi akawuhlala nenhlakazi kodwa uphinde uyamtshela ukuthi umngcono uyofa wedwa kunokuthi ufuna labantu. Ilapho khona eBhotasile isitimela safike sama khona. Yehla mhlathi kaMayekisa baphuma belungu laba beshela isitimela baqalaza ukuthi awu ngabe simisoba bambone ehla ngoba basebezwile ngakuthiwa ngaleso sikhathi babethi babamkhulu umuntu onemlingo wabesehla sasasuka isitimela base babona ukuthi nangu umuntu ade nesisitimela. Yabuyele emuva indlamhlathi kaMayekisa. Lapha ngifuna ukuya khona uYiNazaretha ngifuna ukuya kule ndaba le umzukwane ubabamkhulu eqala ukubhabhadisa olwandle. Uma ngikhumbula kahle mhlawumbe obaba besixoxela le ndaba ngithi kwakunyaka 1917 kuyifi not 1919 kodwa uqala ukubhabhadisa kwakhe ulwandle babamkhulu khona kwaqala kwalandela lokhu emisa ulwandle khona. Twa ubabamkhulu wayishumela ngapha empangeni kaZulu. Uthi hambe shumayela ngoba wase bemazi ukuthi khona lo babembiza ngomuntu onemlingo othatha abantu inkonzo lezi zemishini zasinenkinga ngoba babamkhulu ngoba zithi uthatha abantu bazo. Wathi hambe shumayela kanti amaphoyisa azombona ngaleso sikhathi basambamba babamkhulu athi iphi permit yohamba ushumayela. Ubabamkhulu wathi akandaba bathi cha sekuvalela ke ndoda. Uthi ngaleso sikhathi bemthatha bethi bamfaka izinsimbi uthi zazingangeni. Uthi bathi baphinde bamfaka izinsimbi zingangeni bavele bathi hayi asambe bamqhuba bamfaka emotweni bahamba naye baya naye police station. Uma efika police station ubabamkhulu base bambuza ukuthi njengoba ushumayela ngemvumo
Uba wena uqhamukaphi uthi athi babamkhulu mina ngiyinceku kaNkuluNkulu ngumthunywa kaNkuluNkulu ngumprofeti kaNkuluNkulu ngizophilisa abantu usebathi bathi ayi asizwe kahle lento yakho basithumela iTelegram kwesomkhulu kwakusesemgungundlovu ngaleso sikhathi ukuthi cha nangi sesimtholile lo muntu oyibiza ngokuthi uShembe ula epolice station bathi cha mthumelele ngapha kuthini emgungundlovu bamthumela ngapha emgungundlovu babamkhulu bamthatha bamsusa ngapha empangeni bamuse emgungundlovu uma befika bathi bavula iBhayibheli bathi eBhayibhelini wena umuphi umprofeti laba profeti abala eBhayibhelini uthi babamkhulu mina nguShembe uthi nguShembe mina ngithunywe uNkulunkulu esizweni eseyinqulu ihlelo ubala uthi ngithunywe kuleso sizwe bathi cha hayi uma uthi umprofeti wena uthunywe uNkulunkulu bathi sifuna ukuthi uyibonakalise ubabamkhulu azange ayisukela wawubhabhadisa olwandle kodwa uhulumeni wangaso sikhathi ubandlululo wayefuna ukuthi ubabamkhulu ahambe ayobhabhadisa abantu olwandle abulala abantu naye afe uNazaretha engcwele ukuliswa koNazaretha into endala uhulumeni ulwile loNazaretha kusukela ngezikhathi zababamkhulu umqalwane lohambo namanje futhi kusanjalo futhi basuka lapho ke bathumela iTelegram estation esasilapha eThekwini ukuthi cha nangu uShembe ethi ufuna ukuzobhabhadisa abantu olwandle kwangazi ukuthi babamkhulu uyisholo yona engazisholonga yena kodwa ngenxa yokuthi bafuna ukuthi kufa abantu naye agcine efile amuke nolwandle ngoba leso sikhathi ulwandle kwakuthiwa kwangayiwa kulona ngoba kwazi ukuthi abantu abanye babelisaba kakhulu ulwandle uma wasondela eduze kolwandle wawumuka ngisho ukumoya wangempela ayikwaphuma umyalezo lapho ukuthi cha uthi uShembe ufuna ukuyibona ufuna ukuzobhabhadisa olwandle kwathunyelwa imiyalezo kwathiwa cha akehle ngala eMaritzburg eze lapha eThekwini kwaphuma isimemezelo kwagcwala yonke indawo ukuthi uShembe uyobhabhadisa olwandle abantu abeze nebandla lalikhona lesikhathi ekuphakameni lasithole lo myalezo basuka uNazaretha ayikhona ehla nawo ezeThekwini la kwakuthiwa khona ubabamkhulu uzobhabhadisela khona uthi babamkhulu bathi bemdilize evenini abantu basebenza izinkume zabantu zaseyigcwele zilindile ifuna ukubona lo muntu oqala uzoqala ukubhabhadisa olwandle uthi wafika ubabamkhulu nana uNazaretha semile esekhona aphethe isigubhu nobhuko lakhe uthi wafika wayakubona uNazaretha wathi abantu abami namhlanje ngizobhabhadisa lapha wathatha wangena thiwa kwabonakala isimanga uthi wathi efika esihlabathini uthi waguqa phamisa imini emithathu wathandaza uthi wasesuka lapha indla mhlathe ngamayekisi uthi yangena kuthoma kuthi igagasa evela iphebeze ithi ibuyele eceleni yathi mayifika yafaka ubhoko phakathi uthi ulwandle lama magagasi laphenduka isiziba ngaso leso sikhathi uthi basuka abantu bagijima bangena ufika ubhabhadisa babamkhulu kwakukhona elinye ipholisa ngisakhumbula kahle noma la Gumede noma la Khuzwayo elajutshiwe kuthiwa lishayisa gila wangadabuli lutho lase lifunge lagomela ukuthi make kwahamba umuntu oyedwa engizosibeka la ekhanda kuShembe sagila kodwa lelo phoyisa kwaba yilo lokuqalela ngene ubabamkhulu olibhabhadisa wathi namhlanje usumshwalelo lebandla ayibonge inkosi sikhuluma ngendaba enjalo ke ukuthi uShembe uNkulunkulu sibe singasho ngoba sikususele emoyeni sibona imisebenzi ayenzayo enobuNkulunkulu ngaso leso sikhathi babamkhulu eseqedile ukubhabhadisa sekuphinde kwenzeka indaba enkulu ulwandle lungena la eThekwini ngalelo langa babamkhulu eqale ubhabhadisa eThekwini kwakukhona indodana kaElice Brown yayiqala ukubona lento eyenzeka ngoba ngalelo langa ngithi kwakunyaka 1919 ngoba kwaqala kwabhabhadisa babamkhulu emva kwalokho sebebonile ukuthi lo muntu unamandla kwathi sengena ulwandle bahamba bomlanda ekuphakameni bahamba bomlanda ekuphakameni bathi Shembe sakubona into ayenza uqala ukubhabhadisa lapha sasiqala ukubona into kanjeyana iyona indodana kaElice Brown eyahamba ekuphakameni ethi ngiyamazi umuntu ozofika sisize kule nkinga ilapho khona indlu mhlathe kamayekisi yafika yafaka ubhongo yathi asikubekanga la sinobaba buyelela sakubeka khona Nkosi ibusiseni izweni amen